Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, ulaika humul muflihun. Wa qala fi ayatil ukhra, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi mujalasatil ulama'i wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita bi nuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Wa qala fi haditsil ukhra, Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak lôn jeuneh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri berbagai rahmat, nikmat serta karunia droeneuh Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat keupada geutanyoe bersama, nyang mana nikmat kesehatan nyoe juga merupakan nikmat nyang cukup meuhayup. Pajan barô jithèe lé tuboh manusia bahwa sehat beutôi-beutôi nikmat nyang paleng meuhayup bak watèe tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Le that takalon ureueng teungoh garang-garang, teungoh gèt-gèt neupeugah-peugah haba, neukhém-khém ngon geutanyoe, tiba-tiba jiék darah, stroke, gaki geubeuet han teubeuet lé, jaroe geugrak han meugrak lé, babah ka irot han paih peugah haba lé. Bak watèe nyan keuh deuh beutôi-beutôi nikmat sehat nyang meuhayup. Taneuk jak u masjid han jeuet tajak lé, taneuk jak u blang han jeuet tajak lé, taneuk ikot majelis taklim han jeuet tajak lé, bahkan tajak toh éh, tajak toh ié payah jiba teulégoe. Bak watèe tuboh ka neupeusakét lé Allah, beutôi-beutôi deuh bak geutanyoe meuhai that-that nikmat sehat. Oleh karena demikian, begitu mahalnya nikmat kesehatan, mari geutanyoe syukuri. Kiban tasyukuri, watèe neubri kesehatan lé Allah, tapeubuet beuleu ibadah keupada Allah dan tapeukureueng buet-buet maksiat geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, shalawat dan salam tanyoe peuduek keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan sinambong lisan daripada Rasulullah, yang mana Rasulullah sidroe pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada umat. Gohlom tateumé sidroe pemimpin umat mulai donya diciptakan lé Allah sampai singoh kiamat donya, na sidroe peumimpin umat nyang cinta dan kasih sayang lam hati gobnyan keu umat meuleubèhi cinta dan kasih sayang Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam keupada geutanyoe umat. Kon di donya mantong cinta beliau, sampai di akhirat singoh Rasulullah mantong cinta dan sayang keupada umat. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn bandum, khusus nyang ka hadir keunoe, umum jih masyarakat Aceh nyang dimuliakan Allah, sama-sama lé geutanyoe beubeutôi-beutôi cinta keu Rasulullah. Nyang peurtama, ubena syariat nyang geuba lé Nabi taikuti, berupa peurintah wajéb ngon sunat geutanyoe peubuet, berupa larangan hareuem dan meukruh geutanyoe keubah. Nyang keudua, bèk beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Beureukat seulaweuet keu Rasulullah meubuka pintoe até geutanyoe untuk tateurimong ileumèe dan agama dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet, insya Allah tanyoe geujaga dan dipelihara Allah daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Kemudian, sholawat dan salam tanyoe peutrok keupada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi umat. Ulama merupakan lampu bagi umat, di mana dikala umat buta terhadap ilmu agama, apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, menyangkut dengan muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama tanyoe taturi Allah, lewat lisan para ulama tanyoe tatu'oh ibadah dan taturi haleue-haleue. Oleh karenanya, muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat jasa ilmu yang ada pada mereka, hingga geutanyoe diberi hidayah dan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala, wasilah daripada ilmu para ulama. Nyoe siuneuk berbahagia. Al ulama warasatul anbiya. Ulama nyoe merupakan waréh Rasulullah. Rasulullah sendiri nyang peugah, até geukheun waréh na maurus. Apa yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama? Bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan dan kekuasaan. Tapi yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Semoga kiranya disampaikan kepada generasi penerus, karena buet, saboh buet nyang paleng galak Nabi, saboh buet nyang paleng seunang Rasul, ilmu agama saling waris mewarisi. Makanya ulama merupakan ureuëng nyang mewarisi ilmu hingga mewariskan ilmu daripada Rasulullah kepada umat hingga haki donya kiamat tiba. Mak ureuëng siuneuk berbahagia. Salah sidroe tanda, salah saboh tanda bahwa tanyoe cinta keu Nabi, tanyoe sayang keu Nabi, sayang kepada waris daripada Rasulullah, itu para ulama. Meunyoe tanyoe uroe nyoe tapeugah cinta keu Rasulullah, tapeugah sayang keu Rasulullah, tapi ulama geutanyoe benci, nyoe salah saboh ciri-ciri munafék. Ciri-ciri ureuëng munafék. Bak babah peugah cinta Nabi, bak babah peugah sayang Nabi, tapi waréh para nabi tanyoe benci. Allah meumuliakan para ulama. Apa alasan lé geutanyoe tahina para ulama? Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah memuliakan ureuëng-ureuëng nyang meuiman di antara geutanyoe, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat di sisi Allah. Ulama, ureuëng geupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan, hana alasan tanyoe manusia nyang hina nyoe menghina dan membenci para ulama, karena ulama dimuliakan Allah. Allah nyang peujeuet geupeumulia ureuëng nyang na iéleumé. Peue alasan geutanyoe kadang-kadang meuiek tagleh darah tahina para ulama? Lagèe-lagèe ureueng nyoe dum ka viral dum, ya. Beureusiku nyang berbahagia. Oleh karena demikian, mari kita berlindung kepada Allah. Bèk na lam hati kecil geutanyoe, bèk sebesar sidom pun rasa benci kepada para ulama. Bah kafé mantong nyang benci keu ulama, bah kafé mantong nyang hana seunang kepada para ulama, karena kafé musoh Allah, musoh Islam, musoh agama, musoh geutanyoe banmandum. Wajar, karena musoh Islam benci kepada para ulama. Tapi bèk iduek sifeuet nyan bak geutanyoe. Apabila tanyoe teungku meutuah kana lam hati teuh dan lahé tapeulahé benci keu ulama, beurarti ulèe tanyoe ka tameuulèe lagèe ulèe kafé. Utak geutanyoe ka meuutak lagèe utak kafé, kalau memang benci kepada orang yang dimuliakan Allah. Nyoe beugöt-göt that. Geutanyoe geuyue benci lam agama karena Allah, geuyue sayang lam agama karena Allah. Ulama geuyue gaséh dan Nabi geuyue sayang karena Allah. Tabenci keu ureueng mabök, keu ureueng meujudi, keu ureueng meuzina karena sifeuet nyang hana göt, nyan pih karena Allah. Nyang han jeuet beungéh karena han trok uroe teuh. Pakon beungéh keu jih? Baroesa nyang tadi dong hai peuék lôn lam moto jih. Nyang han jeuet beungéh karena hana trok uroe, han jeuet. Tapi beungéh karena Allah boleh. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn mohon, mak meutuah ureueng syiek lôn. Geutanyoe sabe-sabe kadang-kadang dalam peugah-peugah haba, kamoe bansa mulia, kamoe golongan nyang mulia. Tapi taeu buet meukafé buet. Hai tameukafé benci keu ulama, tapeugah droe teuh mulia. Nyoe bèk na rôh geutanyoe lam kawan nyan ureueng syiek lôn berbahagia. Meusabe keudroe-droe teuh nyang bangai-bangai teuh han neubi meubenci-benci. Sidroe ureueng hana muphom ileumèe agama, si A hana, si B hana. Jeuet teuma antara dua ureueng nyan geumeucela-cela, geumeukeun-keun benci, han jeuet. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja orang mukmin itu bersaudara. Geutanyoe fa aslihu baina akhawaikum. Meujroh-jroh syedara tanyoe dikala ada percerai berai. Ya, maka wattaqullaha la'allakum turhamun. Beuyö teuh keu Allah, pasti Allah neubri rahmat kepada geutanyoe. Oleh karenanya, tiga teuk lôn mohon mak-mak ayah lôn, tameulakèe doa bak Allah. Sibrôk-brôk geutanyoe bansa Aceh, sijahat-jahat geutanyoe ureueng Aceh, bèk tangui sifeuet kafé bak geutanyoe, yaitu benci dan hana seunang kepada para ulama. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, tameulakèe doa bak Allah kepada Abu Rohani geutanyoe bersama, beuseulalu neubri keuseuhatan oleh Allah, beuék geubimbéng, geubri ilmu-ilmu hikmah kepada geutanyoe ayah, mak dan aneuk-aneuk geutanyoe disinoe. Moga kiranya aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang tem ro darah demi agama Allah, beujeuet keu aneuk nyang tem peubloe nyawöng demi agama Allah, bèk jeuet keu aneuk nyang rela takue putôh nyawöng gadôh demi harta, pangkat, jabatan dan kekuasaan, tapi beujeuetlah keu aneuk nyang rela takue putôh demi syahid dalam agama Allah. Nyoe nyang hawa geutanyoe ureueng syiek lôn berbahagia. Kemudian, takzim ikraman ulôn tuan kepada Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka hadir malam nyoe dari dayah, itu Le Simpang, Jeunieb. Meulakèe doa bak Allah kepada gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka hadir malam nyoe juga, beuseulalu neubri keuseuhatan oleh Allah, beuék juga neubri ileumèe-ileumèe agama kepada aneuk-aneuk geutanyoe di dayah dan majelis taklim-majelis taklim. Kemudian juga takzim ulôn tuan kepada para undangan, juga takzim ikraman ulôn tuan kepada ketua pemuda beserta anggotanya, dan salam kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah, aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong teungoh mita ileumèe agama Allah. Sabe-sabe doa geutanyoe ngon ie mata taru di hadapan Allah, beuistiqamah até aneuk geutanyoe teungoh mita ileumèe agama Allah. Beujeuet keu aneuk nyoe singoh generasi penerus agama. Tateukeudi kadang-kadang lam gampông meuninggai Teungku Imum beuna soe gantoe keu ukeue. Tateukeudi lam gampông meuninggai Imum Syik, beuna soe gantoe keu ukeue. Teukeudi keu ukeue meuninggai ureuëng-ureuëng seumeubeuet bak balée-balée beuet, bak dayah-dayah beuet di gampông ilée, beujeuet mereka penggantinya. Mudah-mudahan aneuëk geutanyoe nyang teungoh beuet jinoe beuneubi istiqamah até lé Allah, beujeuet keu generasi penerus agama, bangsa, dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyoe bak malam nyoe lôn mohon keupada ayah-ayah lôn, aneuëk-aneuëk muda gampông nyang khusus gampông Lingkok. Lingkok, Lingkok. Nyoe lôn mohon, meunyoe memang ikhlas neumalam nyoe neupeuduek dakwah ya ulôn dari Bireuen, nyang na HP rayeuk, nyoe jeuet Teungku keubah siat. Bék 24 jeuem main HP terus seupôt. Ya eu Teungku dakwah, tanyoe laloe ngon geuh. Teungku dakwah taeu ikhlas beuôk kan. Peuduek dakwah meukeuleuh kan. Geutanyoe nyang na HP keubah HP siat. Hana sien teupeugah rekaman nyang laén. Nyoe ya eu Teungku dakwah. Di panitia saboh óh duek sagoe jih limong droe, sagoe jih limong droe gadoh main game. Ya eu Teungku dakwah. Gadoh-gadoh HP seupôt. Ulok-ulok abéh. Nyoe bék na meunan geutanyoe beuikhlas. Eunteuk tamé HP lom. Nyoe sithon sigoe tapeuduek dakwah. Alèh nyan hana trok meudua jeuem Teungku geupeugah haba. Hana tem keubah HP, nyan ban cinta keupada HP limong dua. Nyoe bék na lam roh lam panitia pulo jak malam nyoe, saban mandum. Ukeue ureuëng kon panitia dan panitia, adak Teungku sama sekali gurée-gurée lôn tuan, lôn lakée meu'ah. HP bék that geumain game lé, bék geumain Facebook lé that deungon lôn tuan pidato. Keubah siat. Ya, leumo sabab ureuëng inong ulok-ulok. Tiba ulok-ulok, jak meuseujid di gohlom katé binéh mantong HP. Lam meuseujid mantong HP, kata keubah nyan-nyan kata. Nyan ban kamoe tuhan ngon HP até. Ngon mé Honda HP. Nyoe lôn mohon ya, adak gurée-gurée lôn tuan saban mandum. Teukeudi hana cocok ngon sara lôn tuan, takam reumpok adak gurée pih jeuet. Di malam nyoe sama-sama peugah haba. Bak tanyoe ya eu Teungku, ya eu Teungku, ulok-ulok, keunoe main game tu. Igoh ni peugah, peugah ilôn. Igoh ni peugah kadang-kadang, hana moh, igoh moh peugah ilôn. Nyoe hai, teungoh Teungku peugah. Hana moh. Sanggob jai na HP. Ilôn guna di HP, 15 juta pakai. Tapi hana keubah di dakwah. Nyoe HP, HP heng, ya. HP. Nyoe lôn peugah ni, mah, dia peugah rekaman, lampu, ada rekaman. Untuk keu dokumen keudroe teuh kadang-kadang hana masalah. Kadang-kadang na ureuëng telepon cocok hana masalah. Ya, biar tengok dakwah. Nyan namanya ulok-ulok. Nyang ureuëng inong na mé HP sendiri. Aku bah, bah. Jadi ada SMS ni laku ni, sayang, gitu kan. Dia balas, tapi oh, duduk je lah. Bah. Nyoe tu. Inoe leukeue nyan ka brat that lé tapeugah ni. Nyan jak bak keudè kupi. Sabe-sabe ingon. Ulèe jak keunoe bak keudè kupi nyoe tajeuet tapeugah haba teuh hana meurumpok. Trok keudè kupi hana meurumpok peugah haba mangat. Limong duek keudè kupi, ma limong ata droe maséng-maséng. Hana lé seutia bak nyoe ureueng nyoe. Uroe jih nyoe teungku. Inoe hana lé, maséng-maséng ju duek di pasaboh-saboh sapo. Nyan sapat peugah haba beu. Nyang ban-ban pungo ka uroe nyoe. Tapi hana inoe hana. Nyang malam nyoe keuneuk deungoe phon kan? Lôn peugah. Lôn peugah ni. Bukan. Malam nyoe leupie, leupie. Lôn kureueng sehat, tapi insya Allah ka meulakée doa. Beubeureukat dakwah dari malam nyoe. Ka jeuet meunan Umi? Karena meunan Umi. Ileumèe na dua. Ha, lôn duek mantong ibu, kureueng sehat, sama na bangku empat. Ha, kan jeuet lôn duek Umi kan? Nanti meunyoe teuduek-duek lôn buka. Bak jeuet nyoe taduek, hati-hati tai cah, ha, na mangat taduek. Oh, beutadong itu. Ha, buka Umi, lôn duek peugah, nanti mak beugöt. Peugah haba nanti malam nyoe. Tapi beuna beujeuet keu ileumèe. Ka. Jadi, ileumèe secara garis raya teubagi dua. Yang pertama ilmu barakah namanya, yang kedua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu beureukat, ilmu nyang mendorong geutanyoe selalu untuk berbuat dan beramal. Nyan ilmu berkat geupeugah. Contoh, tateupeue seumayang wajéb, tapeubuet. Tateupeue jak bak Jumat di kamoe-kamoe agam nyan fardu, seumayang Jumat. Tajak tapeubuet, tateupeue untuk Ramadhan puasa wajéb tapeubuet. Tateupeue jak mita ileumèe wajéb tajak tuntut. Teupeue nyan ileumèe, tapeubuet adalah berkat. Ileumèe berkat, ilmu yang didorong geutanyoe selalu untuk berbuat dan beramal. Itu ilmu barakah namanya. Walau ubé-ubé keuneuk ileumèe kadang-kadang. Nyang keudua, ilmu hana berkah. Dumpeue jiteupeue. Seumahyang wajéb jiteupeue limong boh watèe, nyang hai tem geupeubuet sagai. Ramadhan jitamong puasa Ramadhan jipeubuet, jiteupeue wajéb, tapi hai tem peubuet. Alèh nyan jiteupeue meujudi nyan hareuem, buet nyan buet jahiliyah. Hai tem keubah hai peubuet. Alèh nyan jiteupeue meuzina nyan hareuem, jiteupeue bloe buntut nyan hareuem, jiteupeue meupaké nyan hareuem, tapi hana keubah. Nyang geuyue hana jipeubuet, nyang geularang hana jikeubah. Teupeue, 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 nyan hana jipeubuet, nyan ileumèe hana beureukat. Teupeue ileumèe hana peubuet, hana beureukat. Teuma tameulakèe doa bak Allah. Leubeh-leubeh tanyoe nyang kawan nyoe nyang ka umu-umu 50 leubeh, na nyang 60 leubeh, nyang bak adat hana trép lé akan teuhadap Allah. Tameulakèe doa bak Allah, umu geutanyoe di masa-masa tuha geutanyoe keuneuk woe bak Allah, beuneubi umu nyan lam beureukat, beurôh sabe lam ibadah, bèk rôh lam maksiat. Mudah-mudahan teuseunyum tawoe bak Allah. Inna lillah, neupeumati lam iman, lam ridha Allah. Walau barokon buruk that keudéh, walau barokon keudéh jahat that keudéh, tapi sisa-sisa umu tanyoe akhé beuneubi ridha Allah, beugeusayang lé Allah. Oleh karena demikian, mak ayah lôn tuan lakèe meu'ah bak lôn babandum mi, nyang ka-ka keuh barokon, nyang salah ka keuh salah. Manusia yang baik bukan manusia tidak berdosa. Manusia yang baik bukan manusia tidak bersalah. Tapi manusia yang terbaik adalah manusia yang tobat daripada salah dan dosa. Mudah-mudahan tanyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe beujeuet keu hamba Allah nyang geusayang lé Allah di kala tanyoe keuneuk woe bak Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bèk yo-yo teuka amin ni. Karena tersebut dalam hadis riwayat Hakim, doa ramé-ramé mustajabah ni. Doa ramé-ramé geuteurimong lé Allah, walaupun na nyang peugah ladôm, hana Nabi geumeudoa ramé-ramé. Ban hana tateumé hadis lé geutanyoe, bèk tapeugah hana. Berarti macam tu, maka hana tateumé lé droe, hana. Ikheun lé ureueng hai, ka teupat na, ka teupat ikah Los Angeles. Hana, bèk ban hana teupat lé tanyoe, hana tapeugah Los Angeles. Na, Los Angeles di Amerika. Tanyoe sagai tajak hana teupat. Bèk ban hana teupat, tanyoe tak tapeugah. Tapeugah gok-gok aja. Tapeugah punya doa ramé-ramé, bid'ah, sesat, dhalalah, atau pupuk di Nabi. Oke, gede-gede. Lam hadis riwayat Hakim pun peugah Rasulullah, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, maka meudoa oleh seubahagian, "Lôn malam nyoe tuka meudoa," droe nyang kheun amin, "illa ajabahumullah," melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah. Maknanya, doa ramé-ramé mustajabah di sisi Allah. Pakon? Na ureueng lam kawan geutanyoe nyang gleh até, geuteurimong doa ureueng nyan, tanyoe-tanyoe ikot geuteurimong doa. Nyan ban hikmah meudoa ramé-ramé. Meunyoe sidroe teuh gohlom geuteurimong, kadang-kadang kiban brôk até teuh. Sabab tanyoe na udeb uroe nyoe susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nyan ban udeb teuh. Padahai kon, senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Nyan beutôi. Jadi tabalek. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Asai ka na gob bloe moto, ka meukhot-khot. Ya Allah, hana bupu tanyoe susah gob bloe moto. Gob bloe Honda barô keumanan cit, meulintèe gob iwoe moto Honda, tanyoe meulintèe, tanyoe RBT, nyan ka susah bak taduek, ka seuuem jantong. Ya Allah, ya Allah, pakai moto lagi. Meulintèe gob pakon RBT iwoe. Bèk beungèh-beungèh nikmat nyang meupat gob, beuseunang teuh. Cut tunyok jaroe lam kawan nyang na dikira-kira até na nikmat gob hana seunang, bagah na ubat bak lôn tuan bak. Ya ubat, ha? Ya ubat. Bèk hana beungèh-beungèh até beugöt-göt. Bah, sabe-sabe droe teuma beungèh-beungèh. Hana pike-pike mak sigoe pun. Bukan. Teuma malam nyoe juga tameulakée doa bak Allah. Beuteubuka hati geutanyoe banmandum. Dikala hati geutanyoe geutôb rapat lé Allah, maka tameulakée doa bak Allah ngon beureukat dakwah malam nyoe, dakwah tapeurayeuk uroe lahé Nabi, beuteubuka pintoe hati geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon mak meutuah? Ubeuet that makna buka pintoe raseuki tanyoe lé Allah. Ubeuet that makna buka pintoe pangkat jabatan keukuasaan keu geutanyoe lé Allah, meunyoe pintoe hati geutôb rapat lé Allah. Karena pakon? Harta, pangkat, jabatan, keukuasaan hana saboh jaminan untuk membahagiakan geutanyoe Teungku. Nyan harta bak neupike, peubahagia geutanyoe hana Teungku. Salah-salah harta nyan tamong lam nuraka. Pakon? Geubri kaya, geupeuduek kriet lé Allah. Ureuëng kaya kriet meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Hareuem tamong syeuruga ureuëng kaya kriet. Ho ureuëng kaya-kaya, beuhati-hati ngon kriet. Lheueh geupeuduek kaya, geupeuduek sifeuet kriet, nyan manusia ceulaka. Nyan beuhati-hati. Nyang kaya-kaya, nyang kriet-kriet, nuraka ka ipreh. Hah? Apui ka ipreh lom jih. Jeuet keu ureuëng kaya lam gampông, ureuëng gasien hana tapeureumeun, aneuk yatim hana tapeureumeun, sapeue hana tapeureumeun, sabab ilôn droe teuh. Memang tanyoe nyang mita raseuki, tapi na hak gob inan. Hak fakir miskin, aneuk yatim, hak meuseujid, hak meulasah, beuhe tabantu. Ka. Nyang keudua, pangkat jabatan keukuasaan. Nyan pih hana saboh jaminan untuk peubahagia geutanyoe. Pakon? Karena pangkat jabatan keukuasaan nyoe salah-salah menjerumuskan geutanyoe dalam neuraka Allah. Apabila ngon pangkat nyan, apabila ngon jabatan nyan, apabila ngon keukuasaan nyan menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai, peukaya droe, mita harta, haleue-haleue hana peureumeun lé, nyan ngon pangkat jabatan nyan, meunyan geulhok dalam neuraka lé Allah Taala. Beukeujeut hana jaminan. Tapi, apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, deuh bak geutanyoe nyang beutôi nyan beutôi dan tapeubuet nyang beutôi nyan. Deuh nyang salah nyan salah, takeubah nyang salah nyan. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, nyang beunar deuh nyan beunar, tapeubuet, nyang salah deuh nyan salah, tatinggalkan. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah, walau hana harta keudéh, walau hana pangkat keudéh, walau hana jabatan keudéh, tapi yakinlah bahagia dunia akhirat akan dibri lé Allah apabila pintoe até ka neubuka lé Allah. Pakon? Apabila ureuëng ka geubuka pintoe até, nyang geuyue han geukeubah lé, nyang geularang han geupeubuet lé. Nyoe tanda pintoe até ka geubuka lé Allah. Tapi, meunyoe mantong nyang haleue, nyang beutôi nyan salah bak droeneuh, nyang salah nyan beutôi bak droeneuh, dayah mantong benci tangieng dayah, hal nyan tangieng ulama mantong benci, tangieng majelis taklim mantong beungéh teuh. Apabila nyang beutôi nyan mantong tabenci, yakinlah pintoe até geutôb rapat lé Allah Taala keu droeneuh, han geubuka sagai pintoe até. Apabila pintoe até ka geutôb lé Allah, hati-hati, takot neupeumeuninggai dalam kafé lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe hati-hati. Ya, teuma, tawoe talo droe maséng-maséng. Ya Allah, peue na teubuka pintoe até lôn, peue hana, ya Allah. Meunyoe mantong benci keupada keubajikan, ulama hana meutangieng, dayah hana galak, majelis taklim beungéh teuh, nyan teungku meutuah pintoe até ka geutôb lé Allah. Apabila pintoe até ka geutôb, hati-hati deungon keumatian geutanyoe singoh. Walau taseumayang meuribèe rakaat keudéh, walau tameuratéb meujuta goe keudéh, tapi pintoe até ka geutôb lé Allah. Benci keupada sesama Islam teuh, benci keupada keubajikan. Nyoe tanyoe dikhawatirkan akan gadôh iman teuh bak Allah. Maka jih nyang lagèe doa bak Allah. Ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah dakwah malam nyoe di gampông Lingkok nyoe. Dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi teuh, beuneubri beureukat lé Allah, nyang pintoe até teukunci beureukat rapat-rapat na sifeuet deundam dan hana gèt keupada keubajikan, beuneubuka pintoe até nyan lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang ka-ka keuh, nyang goh bèk lé, meunyak ridha Allah, meunyak seunang Allah, meunyak bahagia dunia dan akhirat. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadirin kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah. Jadi, bak malam nyoe merupakan dakwah peringatan Maulid. Nyoe mak meutuah Arti teuingat geutanyoe keupada Maulid adalah teuingat keupada lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid Rasul, mak ureuëng syiek berbahagia. Di antara nikmat-nikmat nyang rayeuk nyang Allah selalu neubri keupada geutanyoe umat Muhammad nyang hana neubri keupada umat nyang laén. Di antara nikmat-nikmat nyang rayeuk nyan adalah neupeulahé Nabi geutanyoe sibagai rasul peunutup khataman nabiyyin. Nyoe lahé Nabi geutanyoe Muhammad ateueh muka bumoe nyoe meurupakan nikmat nyang luar biasa. Teubukti Allah neupeugah keudroe dalam Al-Qur'an. Kiban neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Arti geukheun alam, ruh manusia, ruh jin, ruh malaikat, ruh lauh, ruh kursi, ruh arsy, ruh segala-gala makhluk Allah. Arti geukheun alam. Meunyoe meunan, lahé Nabi rahmat ban sigom dunia. Maknanya, lheueh lahé Nabi tidak boleh saling zalim menzalimi, poh meupoh, beungéh meubeungéh, dendam meudendam, tidak boleh saling menzalimi. Leubeh-leubeh nyang tazalimi nyan sesama Islam, ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Nyoe teucok saboh iktibar lé peulajaran nyang paleng rayeuk lahé Nabi, rahmat. Maka jih tanyoe lam gampông bék na cre bri. Nyan tanyoe meunyoe cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, tacok rahmat lahé Nabi, bék na paki dan cre bri. Selisih paham biasa yang namanya manusia, tapi dendam di antara geutanyoe hanjeuet na. Karena pakon? Al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Teukeudi droeneuh kawan nyoe malam nyoe neupeugah droeneuh ureuëng meuiman, tapi até mantong meudendam-dendam ngon syedara teuh saboh gampông, ngon syedara jiran teuh, dusun nyoe ngon dusun jih hampah, dusun jih ngon dusun jih hampah. Padahai satu soe ka cuti aneuk? Cok-cok ibarat cuti. Cok sayang, sayang. Apa lo? Ada rencana wo sangat. Bukan sayang, peue lakée? Juk peue lakée? Bola lampu itu satu cok je, kepuk je. Sayang, ha? Bèk duduk ni, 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 sayang, sayang, kamu yang bengeh. Bagi aneuk miet meunan ku, ha? Meunyoe hana tahu akai aneuk miet, bèk teuma aneuk miet lé. Aneuk miet meunan ku. Jadi, tasayu-rayu, tasiboh-siboh miet, bèk tapeubengeh droe teuh. Bukan. Mak ayah lôn nyang lôn tuan muliakan. Jadi, bèk beungèh-beungèh, bèk cre bri. Leubeh-leubeh lakoe binoe, droe di rumoh mak ngon ayah. Lé lakoe sayang keu peurumoh, lé lakoe peungeurtian bi peunghargaan keu peurumoh, hék that peurumoh di rumoh. Bèk beungèh-beungèh, dak tawot tulak masak bu bacut tapreh, kareuna ureueng rumoh hék that geujaga rumoh, hék that geujaga geurah bajèe aneuk, geurah bajèe tanyoe, geugosok bajèe ayah, geugosok bajèe aneuk, geutagun bu, geurôn broh di rumoh, hék that peurumoh, teulat masak bu bacut tawot, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Kiban mak ka masak bu deuk lôn that, "Oma ayah, that deuk beuh." Nyoe karab that, 15 menit teuk. Sinyak meunokon ngieng, ilang jih, nyoe pih macam ngieng. Han po taju ni sidroe lôn, kakak ka jai pula. Dan beungèh-beungèh ni. Beuh, nyan lakoe, beutôi-beutôi sayang keu peurumoh. Umi, nyan, droeneuh ureueng geuyue sayang lé Nabi, ureueng geuyue cinta lé Nabi. Han geubi dot-dot, han geubi poh-poh droeneuh ureueng inong. Salah, geuyue peugah beugöt-göt, kareuna ureueng inong ureueng akai. Nyan ban kalon kiban lahé Nabi, geuyue sayang droeneuh ureueng inong luar biasa. Teuma droeneuh na sayang keu lakoe. Dan kadang lakoe, oh, beugöt-göt, bèk beungèh-beungèh keu lakoe. Adak geuduek-duek sigoe-goe bèk peurumoh, neuieb droeneuh, bèk. Neuieb droeneuh lakoe, teuh tiep beurangkaban. Lé nyan droeneuh, lagèe ka neujak malam nyoe bak dakwah tari-tari, neujak intat linto tari-tari, neujak intat dara barô tari-tari. Di rumoh, lheueh magun beungoh, lheueh peusie eungkôt, lheueh rhom broh-broh, gantoe bajèe-bajèe nyan, manoe meudua boh timah, preh boh lakoe beutari. Na tari rumoh lagèe nyoe. Hai, keu teumpat meunan cit, nyan tari-tari lam masa. Hai, nyan ureueng inong malam nyoe. Di rumoh na meunan tari ngon lakoe. Pat! baca. Habéh that peukateun lôn. Di rumoh ka deuh bajèe beukah, beukah geuti, lôn rupoh. Di taeu taku bajèe ka meuyok-yok, di tacôm bajèe, keujak sapu kompor ka saban deh. Hai jeuet meunan Umi, hon Umi, Butari, apabila droeneuh neupeubuet barang kapeue rumoh, neugantoe bajèe, neumanoe, neumeutuah, neusiapkan droe lakoe, walaupun iwoe blang lakoe, lihat di manoe siat iwoe blang, padahai memang bajèe blang lakoe makanan. Nyan iwoe beumangat bèe droe, beuseunang até lakoe. Nyan mi lakoe cukup bahagia, istri salehah. Beutôi that peuseunang lakoe. Bèk nyoe tawoe ata malakama, lalakama bèe baci. Jeuet meunan, karena mi, jeuet keureuja-keureuja, geumanoe dua boh tima. Bèk leupah ujeuen. Bèk jeuet meunan. Umi beuh, sabab meunoe peujeuet lôn peugah nyoe nyan na teupeu Umi. Meunyoe dia intat itu cukup lagak bajèe, cukup tali, neuboh lip lhèe lapéh. Até neujép ié bak glah gob, kumat bibi bak glah gob. Nyan ban neupeukaru droe, até intat itu. Meunyoe meunan, di rumoh ngon linto, ngon lakoe, beutari Umi. Na deungoe Umi? Kamba-kamba geupeugléh beugöt, liah hana bèe wangi, geucok bungong-bungong, dua boh geupeuduek dalam, beumangat dah bèe. Bèk ditamong lam kamba, lagèe tatamong lam WC bèe. Nyan peunteng nyan. Ureueng agam seunang. Seunang. Nah, na deungoe Umi kan? Oh, nyang ka jeuet beugöt lakoe bèk pike-pike, sabab na taeu ladôm jinoe ka tuha. Ka tuha hai Teungku, cucoe ka na, aneuk saboh-saboh ka ijak, tinggai dua di rumoh. Di Pak Nek hana lé goe, di Mami ka krot mi ka lagèe laôt ka meugeulumbang. Mantong na meupaké dua na nyang meucre Teungku. Ka tuha meucre. Kan cukup bangai teuh. Adak maté muda ka meucre na soe tueng teuh lom, agam na soe tueng, inong na soe tueng. Nyoe mandua ka hi manyét soe tueng. Jadi bèk lé meubangé-bangé masa tuha. Dan nyoe mi, lôn peugah nyoe keu gèt Abu. Di luwa cerita kata jameun yue kan? Cerita temporary jameun ayah. Ilôn uroe jih teuh jodoh lé droe, lé mak droe, lé nenek, han teungoh kon keu. Tapi kata jameun teuh, tak apa-apa nyan kata jameun teuh. Kan ya? Ya, lé mugrib ju, inca-inca ju bèk, seuboh-seuboh ju bèk. Ka, bukan nyang lôn peugah peugah ni, bèk paki-paki, bèk cri-bri di antara geutanyoe. Teuma lôn kalon lam gampông-gampông, nyoe lôn peugah keujadian. Lôn kalon lam gampông le paki ureueng bak dua macam. Nyang peurtama, até ka itamong masa pemilu pilkada. Nyang keudua, gara-gara hana sabe bagi péng lam gampông. Idéh lôn bak lôn, inoe hana, peue soe-soe hana inoe. Idéh lôn peugah, saban lagèe inoe cit. Hana inoe, hana. Hana, inoe hana tali. Meunoe, ho lôn mi, lôn eu asai pemilu kada, na lhèe boh timsus meuteue lam gampông. Na saboh timsus bajèe mirah, na saboh timsus bajèe kunèng, na saboh timsus bajèe ungu, macam-macam bajèe biru. Nyan ka meupake-pake keulompok-keulompok udép. Nyang bajèe mirah beungèh keu bajèe kunèng, nyang bajèe kunèng beungèh keu bajèe biru. Nyan tanyoe pake-pake sabe-sabe, jeuet-jeuet thon asai ka trok pilkada kamoe beungèh-beungèh, kamoe beungèh-beungèh, antara timsus ngon timsus kamoe beungèh-beungèh. Nyan keunan ka tamong kah inan awak kèe, nyan keuluwarga kèe, hana muphom-muphom. Alèh nyan lakoe ngon binoe kadang-kadang karu, kheun lé lakoe kamoe, kamoe pernah cre lé mi, pada mak, nyoe tatôb nyoe lagèe lôn tôb. Han, ilôn kutôb adoe, kuék adoe keu nyoe. Hai, di gata peurumoh lôn tatôb lagèe lôn tôb. Han, ilôn beurangkaban nyoe peurumoh droe, kupatéh droe, tapi meunyoe tôb bèk mayang bak ulèe até beuh, adoe kuék kutôb adoe. Hai, meunyoe hana tatôb lagèe tôb kucre beuh, neucre keu neucre. Bisa neucre gara-gara tôb beutôb, hana muphom. Hai, lôn tanyong bak droeneuh beuh. Nyang ka neutôb-tôb ureueng baroesa dum, peue DPRK, peue DPRA, peue DPR RI, peue DPD. Udép droe nyang tôb-tôb nyan na mubah. Jak u blang nyoe lagèe soe? Bukan teuma nyang paki nyang peue meucap. Nyang pajoh mangat gob nyang meuyeuh meukat tanyoe teuleupeue. Malèe meupeue utang. Nyoe, hana meunan, nyoe biasa di berpolitik silakan. Adoe ho kah adoe? Ilôn keunoe bang, beuh kana leubeh kureueng nyang bantu lôn. Oh, jak adoe gata kana ilôn keunoe adoe beuh. Silakan nyoe na pupu. Bèk nyoe gara-gara pemilu kada kamoe kakak itu. Nyoe maté keu hana kujak bak ah maté kah kada maté. Kiban jak keu maté ini. Padahai kamoe nyang peugah, nyoe maté kèe bèk kajak kah, maté kah nyoe kujak kèe ka putôh dua. Salah su. Maté éh hana kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak éh. Bèk jak maté. Nyang ban beungèh hana muphom, nyan bèk na deungon mi. Rayeuk that dosa, tanyoe beungèh-beungèh meudendam-dendam. Leubeh-leubeh untuk donya sementara pangkat jabatan nyang tabeuh droe teuh ureueng tuha, tapeupaké droe teuh, takorbankan akhirat demi dunia. Karena Nabi neupeugah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem tamong syeuruga ureueng-ureueng nyang meukoh-koh syedara sabe-sabe Islam. Leubeh-leubeh demi pangkat jabatan, gara-gara ék DPR, gara-gara ék DPRK, ék DPRA, ék DPD, piléh presiden, ka paké hana peumeucah. Nyang piléh Jokowi, beungèh piléh Prabowo. Nyang piléh Prabowo, beungèh piléh Jokowi, hana muphom pih. Nyang duek presiden gob, mangat gob, tanyoe meukab. Malèe, leubeh that. Nyoe kon lôn peugah. Bèk sulet nyoe kon. Nyan, aneuk muda ka na buka beungèh-beungèh duek ju. Karena ka geutuléh lé Allah. Beurangkaban tausaha, teutap peumimpin ka geutuléh lé Allah. Lagèe Presiden Jokowi, han meugeusé buet. Hana tatok bèk hana, jadi teutap jih presiden. Karena ka geutuléh lé Allah jih, hana pat peugah haba. Geutanyoe hana tapikiri nyan, ka geutuléh lé Allah. Meunan keuchik gampông tanyoe, nyang mungken dua ureueng teuk ka lôn deungoe ka na piléh keuchik barô. Nyan toh-toh nyang meunang, nyan ikot. Na deungoe? Meuseu na ék kandidat dua droe keuchik. Ka teupiléh keuchik A, talo keuchik B. Nyang hana piléh keuchik, nyang hana piléh keuchik A, nyang piléh keuchik B, nyang kon keuchik droe neupiléh meunang, apabila ka meunang, nyan keuchik droeneuh, walau hana neupiléh. Trok meunan cara bèk bangai hana piléh-piléh, bangai hana piléh-piléh, lagèe masa Belanda jameun bangai. Tapiléh jeuet kon nyan. Meuseu nyoe si A, ha, ngieng beurot, lôn peugah pakon, nyak bèk karu-karu keu. Nyoe jak lôn malam nyoe beujeuet keurahmat cit. Bèk lôn jak lôn paké droe. Nyan, nyoe keuchik A, nyoe keuchik B. Lheueh piléh, meunang nyoe 15 droe. Nyang piléh nyoe, até ka meunang keuchik nyoe, teutap droeneuh nyoe keuchik nyang meunang nyoe, kon keuchik nyoe. Keuchik nyang hana meunang nyoe, hana teutempel. Bèk teuk lôn, ha, kiban, kajak meulasah rapat, ha, ilak jak kon keuchik lôn. Bukan, ban ikot kon keuchik droe, sabab kon droe piléh. Até singoh meuninggai ureueng chik bak peugah. Até singoh peureulèe NA ka aneuk neukawen bak peugah. Keuchik droe, keuchik hana piléh jih. Beutôi that. Bèk trok keunan bangai. Nyan kon lé bangai, lé bangai ngon teungoh ni peurangkawe babah lam taho peurumoh. Jih nyan meunan, na lagèe mi. Hai, tapiléh, beutôi tapiléh, tapi nyang meunang nyan keuchik geutanyoe. Nyan keuchik keumeunang cit. Keuchik nyang meunang nyan. Singoh rakyat nyang hana piléh gobnyan, nyan saban si rakyat gobnyan. Di keuchik keuleudang saboh pungo. Kiban saboh pungo, peugah surat bak keuchik. Keusoe, keu si puléh na itôb lé ureueng jih. Nyan meunyoe jak tanyong tingkat nyan, neucok batèe bak ulèe keuchik teupeu. Meunyoe meunan model, nyoe lôn peugah beungoh depan. Ini meunoe, nyoe, kon meunoe mantong, lalu barangkapat lôn peugah nyoe meunoe. Salah, tak mau hino. Jadi, lôn juga keuchik. Nyan nyang hana tôb lôn, saban si rakyat lôn. Pak Keuchik, ilôn, peugah surat NA saboh. Ilôn ka neutôb jameun. Kon droe ilôn kutôb jih, adak neutôb jih, kujak keunoe ilôn keuchik droe jinoe na pupuk. Nyan keuchik. Contoh teuladan. Lalu keuchik ke, soe bukan lah. Lawan tanyoe keuchik, yue jak horot jih. Nyan geusapat nyoe batèe, neujak di bandum nyang hana tôb keuchik nyan, bak ulèe geutinggai sapo, soe yue, peuriksa yue kan. Lanjut. Jadi nyoe guna bak tanyoe. Pakon? Karena tanyoe sabe-sabe terjadi permusuhan gara-gara nyan. Padahai tanyoe ka thèe ileumèe Allah ka geuatur. Soe nyang jeuet keu keuchik, soe dukeu, ka meutuléh lé ileumèe Allah. Teuma tanyoe sagai hana teubi soe nyoe. Pajan teusoe, soe peumimpin, lheueh tapiléh, soe teupiléh, nyan keuh nyan lé ileumèe Allah. Meunyoe meunan, ikot, bèk paki-paki, bèk tribri di antara geutanyoe. Na deungoe mi? Oh, karena manoe mi, ha? Lôn peugah bak droeneuh saboh, apabila tanyoe tamupaki-paki, tamubeungèh-beungèh, tamudendam-dendam, nyoe tanyoe brôk that. Nyan karena pakon? Nyang kuat mupaki, nyang kuat meudhong, biasa hasé. Nyang kuat mupaki hasé. Ilôn peugah saboh ileumèe lé gurèe lôn, Abu Paloh Gadeng, Abu Putéh. Bak siuroe duek di Meunasah Tambun Krukuh, Tambun Baru. Jadi, duek bak keudè kupi, teumasok Aceh, lôn, Abu Tu, katanya. Geukheun lé Abu Panong Gadeng bak lôn, "Faisal, geutanyoe bèk tameutabeuet lagèe tabeuet asèe, Faisal." Ilôn hireuen sikiban maksud gurèe geupeugah Abu bèk tabeuet lagèe tabeuet asèe. Geupeugah geulanjut teuk, "Faisal, asèe watèe lahé bak ma, lhèe neuk aneuk asèe bak binéh jingki, jimeu'en-meu'en, jimeuayang-ayang, jimeukhem-khem lhèe neuk aneuk asèe nyan sabé-sabé saboh ma. Rayeuk aneuk asèe nyan ban lhèe neuk, sikrek meurumpok tuleueng, jimeukab, jimeurupah tuleueng nyan, jimeupaki bèe-bèe maté lhèe boh asèe nyan. Tuwoe jameun, saboh ma meuayang-ayang." Peue makna? Beuôk masalah ka paki tanyoe. Beuôk masalah ka teuribri. Masalah pèng bantuan desa nyan ka paki. Masalah pemilu kada pih nyan ka paki. Masalah weuek-weuek kadang-kadang peue istilah jih, batas-batas gampông beuôk nyan pih ka paki. Nyoe lôn peugah bak ureueng hana jak malam nyoe amanah lôn beuh. Lôn jak i Bireuen lôn amanah pun lôn peugah bak ureueng hana jak. Ho teuh keunoe tajak lôn peugah amanah lôn Teungku Faisal. Lôn peugah bak ureueng hana jak, ureueng kuat meupaki meutabiat lagèe tabiat asèe. Meunan lôn peugah bak ureueng nyan siat. Beuh, ho lôn mi nyang lam lasah, lôn peugah bak ureueng hana jak. Meunyoe ureueng droeneuh kuat meupaki, neukheun lom sikrek teuk, kèe-kèe lagèe asèe. Gak dong paki keu seupôt, malèe beuôk dah. Dan lôn mi peugah nyoe ka keu beungèh mi, lôn hana beungèh, lôn jak ikhlas karena Allah. Tapi lôn weueh, pakon tanyoe Aceh sabe-sabe tapaki Teungku. Beuôk masalah tapaki, beuôk masalah tameudendam-dendam, tameukoh-koh hubungan. Meuthôn-thôn hana tapeugah haba, meuthôn-thôn hana tameujak-jak. Bahkan dari nèk soe beungèh, itheun bak aneuk, itheun bak cucoe, itheun bak cacong teuh, meudendam-dendam pakon Teungku. Padahai tanyoe bansa Aceh bansa mulia, Teungku. Padahai Teungku hebat bansa Aceh. Leubeh-leubeh ureueng Aceh nyoe pangkai merdeka Indonesia, Teungku, ureueng Aceh, Teungku. Leubeh syedara, Teungku. Merdeka Republik Indonesia. Indonesia yang pusat menuju Jakarta. Merdeka Republik Indonesia, Teungku, pangkai Aceh dan bansa Aceh. Thôn 45 merdeka Indonesia, iék bendera merah putih bansigom jagat Indonesia. Bak agresi keudua thôn 47, ubena propinsi bandum jitreun bendera merah putih, jipeuék bendera lhèe boh warna. Walau beudôh iék lom bendera merah putih, tapi beuneuteupeu hai bansa lôn, Aceh satu-satunya propinsi nyang hantom pernah itreun bendera merah putih. Lheueh thôn 45 sampai Teungku meutuah hana treun-treun tam uroe nyoe. Meunyoe meunan, luar biasa bansa Aceh. Geuplueng pahlawan-pahlawan Aceh. Allahu Akbar, u Medan Area. Jak treun, yaitu musoh geulawan, bèk teumé peutreun bendera merah putih di Aceh nyoe. Nyoe Aceh Teungku beuneuteupeu cukup hebat Aceh. Walau uroe nyoe Aceh han mé eu Teungku meutuah. Meunyoe meunan jaga martabat bansa Aceh cukup mulia. Jaga wibawa masyarakat Aceh luar biasa. Tanyoe ureueng nyang paling hebat, modal dan pangkai merdeka Republik Indonesia, Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyoe beumuphom Teungku meutuah. Maka jih hana putek lakèe merdeka hai bi. Meunyoe merdeka Aceh, propinsi laén anco mandum. Pakon modal pangkai nyoe ka Aceh. Keujeuet beuteuntèe droe beu, ulôn-ulôn, beu ulôn ka. Ini tetap peugah kata-kata beuneuteupeu droe tetap. Beuneuteupeu, beuneuteupeu sejarah. Ya. Bukan. Lagi ini. Alhamdulillah. Ka, oh, maksud lôn tanyoe. Nyang pertama, bèk ceuribri, karena lahé Nabi rahmat bagi sekalian alam. Bah, nyoe, bèk rugoe tapeuduk dakwah. Ya, dakwah, dakwah peuduek, teungku tajeuet tajak, habéh péng, habéh teunaga. Tapi tanyoe mantong lagèe nyan paki bèk lé. Nyoe beureukat dakwah malam nyoe, meunyoe beutôi-beutôi tateubiet ikot jejak Rasulullah, lahé Nabi rahmat bansigom donya, nyoe meunan sabe-sabe keudroe, leubeh-leubeh sabe-sabe Islam, saboh biet, saboh keuturonan keudong le inoe, Mari tameugöt-göt, nyang salah ka keuh, nyang beureukoh nyang ka keuh, nyang goh bèk lé. Kon jeuet meunan, Umi? Umi sagoe nyoe kiban kon jeuet meunan? Nyang ka ka keuh, nyang goh bèk lé. Meunyo geuplè rahmat lé Allah ngon beureukat dakwah Maulidir Rasul bak malam berbahagia nyoe. Kemudian, ureueng syiek lôn berbahagia, tapeugöt peringatan Maulid nyoe merupakan nyoe memuliakan Nabi. Lam Al-Quran Allah neupeugah, "Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasharuhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah." Maka ureueng-ureueng meuiman keu Nabi, wa 'azzaruhu, meumuliakan Nabi, peugöt khanduri Maulid, peugöt peringatan Maulid, peumulia Nabi, hana laén mak meutuah, tapeumulia uroe lahé Nabi. Karena peurayeuk uroe lahé Nabi ditunyok keupada hati nyang takwa, sebagaimana lam ayat nyang laén, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa membesarkan akan syiar Allah, lahé Nabi merupakan syiar tanda-tanda Allah nyang paleng rayeuk. Pakon? Ngon lahé Nabi bansigom donya jituri Allah. Makanya, ureueng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, fa innaha min taqwal qulub. Ditunyok até-até nyang takwa, sabe-sabe peurayeuk uroe lahé Nabi, leubeh-leubeh tanyoe Pidie mak. Ureueng di luwa daerah geuwoe asai ka Maulid mak, luar biasa neupeugah peringatan Maulid, nyoe tanda meumuliakan Nabi. Nyang keudua, ureueng meuiman keu Nabi, wa nasaruh, membantu Nabi. Kiban teuma tabantu Nabi, Nabi ka wafeuet. Teruskan syariat nyang ka geuba lé Nabi. Apakah menyangkut dengan wajib dan sunat geutanyoe peubuet, nyang geularang hareuem makruh tanyoe keubah? Nyoe mak meutuah. Sama dengan putra, beuet seumeubeuet. Nyoe adalah bantu syariat Nabi untuk tegaknya Islam di muka bumi Allah. Laksanakan syariat nyang geuba lé Rasulullah, nyan bantu Nabi geupeuna. Kemudian nyang keulhèe, ureueng meuiman keu Nabi, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah. Ikot peue mantong nyang Allah peutreun keu Nabi, yaitu Al-Quran. Al-Quran geutanyoe ikot, teungku meutuah berbahagia. Bèk lagèe ureueng-ureueng lawét nyoe mak meutuah, lagèe JIL, Jamaah Islam Liberal. Nyan awaknyan teungku meutuah kon ulèe peutamah lam Quran. Geutanyoe ulèe tapeutamah lam Quran. Kiban makna ulèe tapeutamah lam Quran? Kiban kheun Quran, meunan kheun geutanyoe. Bèk talawan-lawan Quran, karena nyan kalamullah, atra Allah, kon atra geutanyoe nyan, kon tutoe geutanyoe nyan. Jadi, peue mantong nyang geupeugah lé Allah lam Quran, ikuti. Ka. Meunan nyang beutôi. Tapi di awak JIL, Jamaah Islam Liberal, kon ulèe jih jipasoe lam Quran. Quran jipasoe lam utak jih. Dikala Quran hana cocok ngon ulèe jih, hana beutôi Quran. Beurani kheun Al-Quran hana lé cocok ngon zameun. Nyan meunyoe na ikheun Al-Quran hana cocok lé ngon zameun, geulantoe peugah Allah Taala bangai. Meunyoe trok tingkat nyan peumahaman, utak ka meukafé utak, ka meu-Yahudi utak, ka meu-PKI utak, walau Islam, tapi utak ka meu-PKI utak. Ka jeulaih? Jeulaih kan? Beujeulaih-jeulaih haba meunan. JIL, hati-hati ya, Jamaah Islam Liberal. Lagèe baroesa lôn meutuah bak ka viral bak video, bak internet, profesor doktor, itu rektor IAIN, pat di Yogyakarta. Ipeugah lé jih jeuet meuzina hana peue-peue. Ngon peurumoh droe jeuet, ngon milkul yamin, inong simpanan pih jeuet hana peue-peue. Jeuet meuzina. Apabila ipeugah jeuet meuzina, diiktikeuet bahwa nyan haleue boleh, Al-Quran menyatakan tidak boleh, maka murtad seketika. Watèe nyan jeuet murtad ureueng dua, ka teubiet daripada Islam. Kenapa kon? Melawan nas. Nyoe hati-hati, bèk sampai murtad tidak ada. Nyoe hati-hati. Juga salah saboh aliran sesat ingkar salah saboh rukun Islam nyang limong. Lôn ulang deungon teuk manyak jeulaih. Salah saboh juga aliran sesat nyang ka berkembang kadang-kadang bak teungoh-teungoh geutanyoe, yaitu ingkar salah satu rukun Islam nyang limong. Nyang pertama, rukun Islam mengucap dua kalimat syahadah. Maknanya ureueng akan Islam apabila dikafé tamong Islam, dua kalimat syahadah baru Islam. Ka. Nyang keudua, yaitu sembahyang sehari semalam lima waktu. Nyang keulhèe puasa, nyang keupeuet jakeuet. Nyang keulimong, naik haji ke Baitullah. Haji Teungku Meutuah Baitullah Meukah hebat. Uroe nyoe ka na reuncana Teungku Meutuah neupuwoe Ka'bah Baitullah, meutuléh Teungku Meutuah bak uroe nyoe bak YouTube viral. Sidroe ureueng nyang gampông di Peureulak, Payang Meuligoe, neupuwoe Teungku Meutuah Ka'bah u Peulanteu. Nyan dipat bak YouTube langsong-langsong meuteumah uroe nyoe peugah haba. Nyoe hati-hati ureueng syiek. Apabila ingkar rukun Islam nyang keulima, kafé teuh. Jelas? Ék haji ho, Teungku, ci jaweueb. Neujaweueb, ék haji ho? U Meukah. Kiblat tanyoe ureueng Islam ipat. Jih pat Islam ni, ipat kiblat ni. Apabila ingkar rukun Islam nyang limong saboh, ék haji ka lé Meukah, ho cit, peugah keudeh u Meulaboh, peugah u hôi keunoe rek nyan mé, hôi baru. Nyang bak viral ni nyan. Hôi neuba. Ka'bah hôi neuba peugah. U Peulanteu. Boleh jadi keunoe sini, apabila berkiblat ka lé Meukah, jak u haji ka lé Meukah, ingkar salah saboh rukun Islam nyang limong, murtad hukumnya. Nyoe hati-hati. Muphom? Rukun Islam nyang wajéb nyang keudua limong boh. Taingkar salah saboh. Puasa hana wajéb, meuseue, murtad. Seumbahyang hana wajéb tapeugah, murtad. Haji hana wajéb lé jak u Meukah, ka wajéb jak inoe bak droe kana Ka'bah baru. Nyan murtad apabila ingkar.